no no Dai, questa cilio, eh? Eh, vai qui! Allora, la leva! Allora, la leva! No, che ne ha! Ma qua il cilio è tua! Ma le fotte a gratis! No! Questo è il netto! Dai, chi è? Dai, dai! No, che cilio! Ahahahah! Ahahahah! Vai! Vai! Ehm Oh Ahahah E' più amare il mio apre Ahahah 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 Sì Oh Ahahah E' più amare